тӀарикъатал а доккха Ӏилма Дала кхоьллина йолуш йолу стигала кӀелахь и Ӏилма делахьара, массо а мазхӀабан го бина ваьлла Ӏелам хир ма хилла иза, Делан гергара эвлаяъ ма хилла иза. ХӀокху Дела хьахор тӀе нисвеш йолуш йолу тӀарикъатал доккха Ӏилма, деза Ӏилма Дала хӀокху лаьтта тӀехь стигала кӀелахь кхоьллина хиллехьара, и лахарал хьалха хӀума дийр дацара ша олуш. И санна болуш болчу Ӏеламнаха оцу «ваддухьа» бохуш долчунна маьӀна муха ду аьлча, Дела везар нур шена чу деана долуш долу, оцу Дела везар нуро селдаьккхина долуш долчу хьан дегах дуй бо ша боху Дала аьлла, иштта маьӀна ду. Ӏуьйранна хьакхеташ йолуш йолу малх зӀаьнаш дерриг а дуьне селдоккху. Оцу кеппара ша везар марзо хьох кхетале, ша хьан дегах тохале хьалха хьоьгахь хилларг цхьа хьал дара хьуна, хӀай шен пайхамар. Ша везар марзо ша хьуна йовза а йовзийтина, ша хьахор киртиг чу а хӀоттийна, ша хьахор некъа тӀехь хьо кӀаргвеллачул тӀаьхьа, хьан дега тӀера араюьйлуш йолуш йолу нуьре зӀаьнарех дуй бо ша боху Дала, и маьӀна ду. «ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى», олу цунна Дала. Юха а цуьнан маьӀна муха ду вай, кхин болуш болу, захир Ӏилмангахь болуш болчу Ӏеламнаха, эхарт хӀокху дуьненал а дика ду хьуна боху цигахь Дала. Иза тӀохалехь долуш долу маьӀна юьлху, Ӏарб мотт хуучунна хууш ду иза. Ду дера, иштта маьӀна-м дина цунна олу юха вай тӀарикъат Ӏеламнаха. Шайна гуш дерг кхин маьӀна ду цунна. «وللآخرة», ша вовзале хьалха хилла йолуш йолуш йолу хьан юьхьаргалла а, ша вевзинчул тӀаьхьа хьуна еана йолуш йолу тӀаьхье и гӀоле яц хьуна. Ша вовзале, ша везавалле хьоьгахь хилларг цхьа хьал дара шен пайхамар. Ша вовза а вевзина везавеллачул тӀаьхьа йолуш йолуш йолу эхарт, и йогӀун хьан беркате хилла. ХӀунда аьлча Дала мел кхоьллина волуш волу пайхамар юьхьанца халонца зе а зийна, цул тӀаьхьа паргӀатваьккхина дуьйцу вайн даимна Къуръано а, пайхамар хьадисашкахь а, массо а пайхамарш. Масала, ИбрахӀим-пайхамар цӀера балийца, даьхни балийца, доьзал балийца зийна, цул тӀаьхьа Дала шен доттагӀа вина цунах. Юнус-пайхамар вай хьалаьцча, масала, чӀера балийца зийна иза, цо баккъал дан ма дезара тоба дича, юха Дала тӀаьхье беркате йина цунна. Нохь-пайхамар вай хьалаьцча, хӀорд балийца зийна иза, цунна собаре ма-хиллехь, юха тӀаьхье беркате йина цунна. Юсуп-пайхамар гӀуна балийца, вежарий балийца зийна иза, Делан амран муьтӀахь ма-хиллехь, юха тӀаьхье беркате йина цунна Дала. И бохург хӀун ду? Цул хьалха хьоьга и балий сингаттам бохучу хенахь, Дала хьо зуьйчу хенахь хьоьгахь хилларг цхьа хьал дара хьуна. Оцу Делан кхелан реза а хилла, муьтӀахь а хилла, и Дела муьлхачу хьелаца а хьайна дика болла лууш вуйла хаа а хиъна, верза ма-веззара хьо Деле а вирзина, хьуна и Дела везарчул тӀаьхьа хьоьгахь шолгӀа долуш долу хьал, и кхин хьал догӀу, и хьал хьоьгахь дерг гӀоле а догӀу бохуш долу маьӀна ду. Цундела вай тӀарикъат Ӏеламнаха олу, оха Дела хьехарехь къахьегар дуьйцучу меттигехьа: «من كانت بدايته محرقة». ХӀокху Дела хьехор дӀаволавелла заман чохь дукха вахарг, ахь къа ца хьегча, хьо хьайн дегӀах, хьайн дегӀан меженах, хьайн кийрах цӀе хьаллатуш вацахь, гӀуллакх хир дац хьуна. «من كانت بدايته محرقة». ГӀаччӀел хьайн дегӀ кага а беш, къа а хьоьгуш, цӀера алонаш етташ санна, оцу кепара оцу хьайн дегӀе къа а хьоьгуьйтуш, иштта хьан юьхьиг хилахь хӀокху тӀарикъатехь, Дела хьахорехь. «كانت نهايته مشرقة». Цунна чаккхе нуьре хир ю хьуна тӀаккха. ТӀаккха айхьа лелийначух кхуьур ву хьо. ТӀаккха айхьа лелийначух кхетар ву хьо. ТӀаккха айхьа деш дерг хӀун ду хиъначул тӀаьхьа: «وللآخرة خير لك من الأولى». ХӀокху дуьненал эхарт гӀолехь ду бохуш долчун маьӀна тӀаккха хуур ду хьо. Хьо дӀаволлучу хенахь хьоьгахь хилла долуш долу хьал дара гӀоле. Тахана хӀара къа хьегга, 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 оццу хьан марзоне а кхаьчча, цул тӀаьхьа хьоьгахь долуш долуш долу хьал гӀоле тӀаккха хуур ду хьуна цу хьеле хьо кхаьччул тӀаьхьа. Цундела кӀорда а ца деш, къахьегалахь, къахьегалахь, къахьегалахь. Оцу Джунайд олу, муракъабат шена Ӏамийнарг, Дела ларвар, Дела хьахийнчул тӀаьхьа, оцу Дела хьахаро тӀедеана долуш долуш долу хӀума шена Ӏаморехь ша устаз лаьцнарг цициг дара олу цо. Цхьана дийнахь Ӏуьйра ламазе ваха кечлуш вара ша маьждиге. Ша Ӏуьйра ламазе ваха кечлу заман чохь ламаз эцна. Ша ламаз эца волучу хенахь, дехка Ӏуьрг ларуш охьахиъна Ӏаш цициг дайра шена. Делахь шен цхьа 10 шу ларуш юкъадара аьлла, оцунна тӀе тидам а бахийтина, ламаз ийцара ша. Ӏаш дара иза. Ламаз эцначул тӀаьхьа цхьа жуз Къуръан дийшара ша, Ӏаш дара иза. Ара а ваьлла, ламазе вахара ша, жамаӀат ламаз дира ша, хьавеара ша, ламазехь ламаз дира ша, тасбихь дира ша, цул тӀаьхьа Къуръан доьшуш Ӏийра ша, зухьа хене велара ша. Зухьа ламаз дина маьждиге ша чу веача, оццу Ӏуьргехь Ӏаш дара иза, дехка Ӏуьрг лардеш и цициг. Сел йолушшехь оцу Ӏуьрг чуьра дахка арабелара, и араболушшехь катоьхна шен дахка а эцна и цициг дерг дӀадахара. Оцу метта Делан агӀонгахьара кхайкхар деара шен лере: «Я Джунайд, оцу цицко и дахка ларбаллал, оццала ша хьуна тӀедаийтина долуш долчу хӀуманна хьошалла а ца деш, ша вовза гӀерташ ву хьо». Оцу цицко ларлуччул и дахка лаца гӀерташ, цо йоккхучул ханна а ца йоккхуш там ца, оцу меттигехь дуьйна схьа Дела хьахорехь, Дела хьахийнчул тӀаьхьа, Делан агӀонгахьара тем бар царний, и хьа а лаьцна, и муракъабат Ӏемар шена. Цул тӀаьхьа, цул шен хьал хилла йолуш йолу хьалхе а, «وللآخرة خير لك من الأولى», цул тӀаьхьа йолуш йолу тӀаьхье хӀун ю хиира шена, башхо карийра шена Делан везарехь а, Дела хьахорехь а. Цундела Сайд-Ахьмад, Дала декъал войла, ша йина йолуш йолу байташкахь: «وأما المريد المقبول عند شيخنا», вай шайхан гергахь Дала къобалвина дӀаэцна волуш волу мурид мила ву хьуна аьлча, «فهو متابع الرسول», элчан тӀаьхьа волуш верг ву хьуна иза, элчан суннатан тӀаьхьа волуш, парш лардеш, элчан суннаташ лардеш верг ву хьуна иза. «ويذكر الله حين ذكره», олу цо, ша Дела хьахочу заман чохь и Дела хьаха а веш, «بالوجد والوجود والتواجد», аьлла, пхи макъам дӀадо цо цигахь. И муракъабат бохуш дерг тахана вай я гӀаттачӀоле Дела хьахо дӀахӀуьтту вай. Вай дӀахӀоьттина заман чохь оцу хуучара яздинарг хӀинца и хаа а хууш, и хӀун ду а хууш яздина байташ ю уьш. И кхо хӀума, важд хӀун ду? Вай хӀара деш долуш долу чехка зуькарх важд олу. Оцу важде гӀаттачӀел дӀа а хӀоьттина, Дела хьахо хӀоьттина ву-кх со, Дела царна гулвелла ву-кх со, Дела хьазрате веана ву-кх со, Дала ша хьахор киртиг чу хӀоттийна ву-кх со аьлла, оцу Делан хьазрат хӀайбат хьайна тӀе а эцна, оцу Дела хьахо оцунна чу а ваьлла, иза меттигахь цкъа Дела хьахо велахь боху вай. Важд царна хьан устаза хьан деана долуш долу, Аллаллах, Къулиллах, Уллах аьлла вай деш долуш долу, оцунна царна хьайн дог ойла а хӀоттий, хьайн устазе ойла а кховде, гӀаттачӀале цкъа оцунна чу волий, цу чохь Дела хьахо велахь. Цу чохь хьо Дела хьахош дӀавоьду заман чохь вужуде вер ву хьо тӀаккха. Хьо и Дела хьахош дӀавоьду заман чохь уггар хьалха ахь дан дезаш дерг хӀун ду аьлча, оцу Дела хьахорехь цкъа хьайн дегӀ кардан деза хьуна. Хьуна кхин цхьа а хӀума карадалле. Везан Дела, хьо хьахор гучудаккха пурба лохьа, ахь хьо хьахо делла долуш долчу тавфикъал хастам бан ийман лохьа. Везан Дела, ма йоккхачу киртиг чу ма боккха болх хӀоттий ахь со, со цхьа а воцушехь, ма воккха хьежа хьо соьга, ма сийлахь хьежа хьо соьга, ма лекха хьежа хьо соьга. Везан Дела, хьуна хастам бу-кх аьлла, оцу Дела хьахор киртиг чохь вужуд макъам ю хьуна иза, цу чохь цкъа хьо каро хьажалахь. Цу чохь хьуна хьайн дегӀ карийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа таважуд до хьуна. Хьо санна и Дела хьахор кара а дина волуш волу, хьо санна верг лахалахь, оцунна царна Дела хьахорехь пайда эцар бу ахь, тӀаккха Дела хьахор бевзар ду. Дала хӀокху лаьттара кхоьллина Дела хьахорал доккха Ӏилма дац цхьа а. ХӀунда дац, олу Ӏеламнаха. Ахь жайна Ӏамийча, жайна довзу хьуна. Муьлхха Ӏилма а Ӏамийча, муьлхха Ӏилма а довзу хьуна. Дела хьахор хӀун ду аьлча, Дела вовзийта долуш долу Ӏилма ду, Делал доккха хӀума цхьаллиг цхьаъ дац. Цундела Ахьмад ибн Хьанбал шен кӀант Ӏабдуллахье олуш хилла цо: «Я Ӏабдуллахь, шена байтамал хилла хьуна, оцу тӀарикъат нахаца, Дела хьехош болуш болчу нахаца ша охьахийшар кӀезиг хилар бахьана долуш, шена байтамал хилла хьуна, оцаца охьахийшар дӀа ма тиллахь, Дела хьехош болуш болчу нахаца хьо охьахийшахь, Ӏилмангахь кӀаргвалар бен хӀума хир дац хьуна», олуш хилла. Цундела хьажа бахьана долуша, Дала вай чу доьхкург, Дала вай чу лаьцнарг хӀун ю аьлча, Дела вовзар хьуьжар ю-кх. Дела вовзар хьуьжар ю-кх. Дела везар хьуьжар ю-кх. Оцул доккха Ӏилма Дала лаьтта кхин йоьлла дац цхьаллиг цхьаъ. Кхоьллина. Ламаз, марха, сахь, закат, хьарам, хьанал, хьаж, Ӏумрат, фикъхӀуно Ӏилманаш оьшуш ду уьш, хьабуьйцуш деш нах бу вай. Амма хӀокху Дела хьахоран Ӏилмалла деза дерг, кхул сийлахь дерг, кхул доккха дерг, кхул онда дерг хилча, стигална кӀелахь и Ӏилма хилча, и лаха гӀур вара ша олуш хилла Жунайд ал-Багъдади. Хьажа са аьлла иза. ХӀокхул доккха дерг буха а дитина, хӀара ша хьаэцехь бераш, дийнахь тем хир бацара шен, буьйсанна наб хир яцара шен. Кхана догӀу долуш къемат дийнахь хӀокхул деза дерг цу маьхьшар ара дагӀахь, ша бехке ву шуна аьлла. ХӀокхул деза дерг цу маьхьшар. Пайхамар хьахаийтина, Делан салам хуьлда цунна. Цхьана дийнахь вай хьалха хьахийна хир ду иза. «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا», бохуш долуш долу аят дахьаш Дала Жабраил-малик даийтира пайхамарца. Ай пайхамар, Дала шегара салам-маршалла доуьйту хьоьга, цул тӀаьхьа цхьа хӀума дӀаала боху шен хьоьга Дала. ХӀун? Хьайн дегӀ сецадан дезахь, «مع الذين يدعون ربهم», шайн Деле кхойкхуш болуш болчу нахаца. Пайхамар санна Деле кхойкхуш мила ву? Пайхамар санна шега кхойкхуш цхьаллиг цхьа дегӀ ша кхоьллина доцуш, хӀан-хӀа, ша хьехош хьан умматехь цхьа нах бу, цаьрца сеца веза боху Дала пайхамар. «بالغداة والعشي», Ӏуьйранца а, суьйранца а цаьрца хилалахь. «ولا تعد عيناك عنهم», царех хьайн ши бӀаьрг дӀа ма тилабелахь. «تريد زينة الحياة الدنيا», хӀокху дуьненан хазалла а, еза а лой. Цундела мурид бохуш долу дош дуьххьара Къуръан чу цигара хьаэцна ду аьлла. «يريدون وجهه» бохуш долчу. «أراد يريد» бохуш дерг ду иза. «أراد» цхьа хӀума лаар ду, «يريد» лууш волуш волу цхьа стаг ву, мурид мила ву? Дела лууш верг, Дела лохуш верг ву. «يريدون وجهه», оцу Делан юьхь лоьхуш болуш болчу нахаца хьайн дегӀ сецаделахь аьлча, везан Дела, ахь сецаде бохуш хилча, и нах шен умматехь хилча, цхьанна хила беза уьш аьлла, уьш лаха аравелира ша боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀеначу хьадисехь. Ша ара а ваьлла, шен маьждиган гена йоцчу ахӀлу суффати олуш, иштта хьаеана цхьа рагӀу маьӀ йолуш, царна юкъахь Абу Заррул ГӀифари а волуш, царна юкъахь Салманул Фариси а волуш, кхин болуш болу баккхийрий асхьабаш болуш, йиш айина мохь тоьхна Дела хьахош Ӏаш хилла уьш. Пайхамар царна тӀекхочу. Пайхамар тӀекхаьчча, пайхамар вогӀуш гича, эхь хетий, совцу уьш пайхамар. Ткъа Ӏеламнаха олу, совца бохучун маьӀна хир дацара хьуна, уьш меллаша Дела хьахош хиллехьара, совца ала оьшур дацара цигахь. Сойцира уьш бохучо тӀе нисвеш дерг хӀун ду аьлча, чӀогӀа Дела хьахош бара цигахь, йиш айина мохь тоьхна Дела хьахош бара уьш. Пайхамар тӀе ма кхаьчча, салам а лой, «ما أجلسكم», олу. ХӀун хӀума ду шу охьаховшийна? «يا رسول الله، كنا نذكر الله», олу цара. Дела хьахош ма дара тхо. «اللهم ما أجلسكم إلا ذاك», олу пайхамар. Делах дуй бо ша, оцу бала гӀу бай ховшийна дара шу охьа. Эхь хетий пайхамар. Реза вац аьлча, я Расул. ВаллахӀи, ма ажласана илла зак. Дела, хьан варо ахь ховшийна ма дара, кхин хӀума дацара оха деш. Цигахь аьлла пайхамар, къематде даллалц ша шух шек волуш ца буур дуй. Дала Жабраил-малик даийтара шена тӀе, шух бӀаьрг ма кхетта. Инна Аллаха юбахи бикумул малаика. Хьадуьйла шен маликийн эскарш, Жабраил, Микаил, шадерг царна юкъахь а болуш. Хьуьллехь тӀехь Ӏаш болуш болу шен лайш бай шуна ша хьехош. Ша царех дозалла деш ву шуна хьалха. Дала и дӀа ала боху хьоьга аьлла, Дела шух дозалла деш ву аьлла, Жабраил даийтинера шена тӀе, цундела хӀоьттира ша Дела аьлла. Цундела цхьана дийнахь пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, къематдийнахь цхьа тоба йогӀу, иза маьхьшар ара цӀена хьадис ду иза, кхунах лаьцна дӀадоьдуш. Лайсу би анбияа ва ла шухӀада. Пайхамарш хир бац уьш, гӀазоташ хир бац уьш. ЯгӀбитӀухӀумун нас, оцу маьхьшар арахь мел долуш долуш долу адам хьоьгуш хир ду царна. Ӏала манабира, лекха минбарш тӀехь хир бу уьш, кӀай жовхӀаршца кхелина а йолуш. Къематде ду хьуна цигахь пайхамар дуьйцуш. Йовма яфиррул маръу мин ахихи ва уммихи ва абихи ва сахьибатихи ва банихи, ликулли имриин йовмаизин шаънун югӀнихи. Шен дех, ненах, доьзалх, зудчух, массарех а дегӀ долуш долуш долу де ду хьуна цигахь пайхамар дуьйцуш, Къуръан чохь аьлла. Массо а вадар вуй аьлча, пайхамар вадар вац боху ша. Цхьа тоба вадар вац цу дийнахь. Ерриг маьхьшар ара шайх и хьега а хьоьжуш. И Ӏаха Ӏарбой, я аӀраб, уьш жимма амал цецволуш ву, ваха а ваха. Барт аьлла пайхамар хьалха гора кхийтира, я Расулаллах, и ма тамашийна. О маьхьшар арахь пайхамарш хир бай, гӀазоташ хир бай, эвлаяаш хир бай, баккхийрий Ӏибадат ахӀлу, ахь буьйцуш берш муьлш бу, сифхӀум лана, наӀрифхӀум. Бийцахь тхуна уьш. Муьлш бу уьш? Элира аьлла аса Ӏаха Ӏарбочо. И аьлча, къематде даллалц жоп даьккхина цо пайхамаре, уьш муьлш бу. ХӀум къавмун, олу пайхамар Делас, и нах бу хьуна уьш. Мин къабаила шатта, баш-баш хила долуш долу тайпанаш. Цхьана тайпана ду вай кху чохь цхьа. Мин къура шатта, баш-баш хила долуш йолу ярташ тӀе, цхьана юьртара ду вай. Кунна язкуруналлах, дуьнен чохь болу шайн нах, Дела хьехош лелла болуш болу нах бу уьш, элира пайхамар. Цундела кхана догӀу долчу къематдийнахь, элира хьаьжас, хӀокхул деза дерг цу маьхьшар ара гӀалахь. Ша бехке ву шуна. Маьхьшар ара хьаьжас. Дала декъал дойла вай. Боккха бала бу шуна, элира, олура оцу Ӏабдулла устаз къамел деча. ХӀара боккха болх хиларо бан пайда а бац шуна, хетаро бан. ХӀара боккха болх хеттинчарна Дала хӀара боккха буйла хаийтина. Дала уьш безар лойла вайн. Пайхамар оццул ша лакхара даржехь волушехь деш долуш долу доӀа, маъсур доӀа ду иза: «Аллахумма рзукъни хьуббак». Везан Дела, хьо везар лохьа суна. «Ва хьубба ман юхьиббук». Везан Дела, хьо везаш берш безар лохьа шена, олуш ву пайхамар. «Ва хьубба Ӏамалин салихьин юкъаррибуна ила хьуббик». Везан Дела, хьо везарг тхо озун долу Ӏамал яр а лохьа тхуна, хьо хьехавар лохьа тхуна, олуш ву пайхамар. Дина доӀа ду иза. Веза хилла волчу Дала ша везар лойла вай, ша везанаш безар лойла вай, вовшийн безар лойла вай, ша хьехавар лойла вай, ша дина долуш долчу дикан хам бан, ийман дохар лойла вай.